pen ken papel dakkel ti serbina tapno makabukelak iti maysa akanta kas in nagpagyaman para iti Diyos Ama gapo iti ayat ken kinaimbag na iba ay kuday toy akansyon ko ken kaapo tapno masubada di kinaimbag mo tano awan ka o apo awan ti maaramid ko sika ti paggapuan ti pigsa kentoy sa lunad ko inaldaw akayat ko ti agkanta ti sunata apo para ken ka ta iso ti ragsak to'y pusok kenday to'y rikna amin na problema ket mapukaw da iba ay kuday to'y akansyon ko ken kaapo tapno masubada imbag mo tano awan ka o apo awan ti maaramid ko sika ti paggapuan ti pigsa kentoy sa lunad ko apo at tuya kentoy gitara tapno sika apo iti maikanta gapo iti ayat mo ken kinaimbag mo kanyak ti inaldaw-aldaw na pinagbiag iba ay kuday to'y akansyon ko ken kaapo tapno masubada di kinaimbag mo tano awan ka o apo awan ti maaramid ko sika ti paggapuan ti pigsa kentoy sa lunad ko iba ay kuday to'y akansyon ko ken kaapo tapno masubada di kinaimbag mo tano awan ka o apo awan ti maaramid ko sika ti paggapuan ti pigsa kentoy sa lunad ko sika ti paggapuan ti pigsa kentoy sa lunad ko sika ti paggapuan ti pigsa